Pensé que el amor fraternal era inquebrantable. Como las murallas de Murcia que resisten siglos de viento del levante. Hasta que mi hermana Elena me miró con ojos de Judas y vació mi cuenta bancaria para salvarme de lo que ella llamaba mi pecado mortal. Aquella noche, bajo la luna llena que iluminaba el río Segura como un río de plata traicionera, supe que la familia no siempre es refugio, a veces es la primera cárcel. Me quedé de pie en el puente viejo, con el agua lamiendo las piedras como lenguas acusadoras. Y grité su nombre al vacío. ¿Elena? ¿Por qué? Pero solo el eco respondió. Burlón. Mientras el dinero que había ahorrado durante años para escapar con Javier se evaporaba en una transferencia que ella justificó con versos bíblicos susurrados al teléfono. Y lo peor, no fue rabia lo que sentí primero, sino una náusea profunda. Como si mi propia sangre me hubiera envenenado desde dentro. En ese instante, juré que Murcia, con su sol abrasador y sus plazas llenas de miradas juzgadoras, sería mi tumba si no rompía las cadenas. Pero romperlas significaba confesar no solo mi amor por Javier, sino el vacío que Elena había cavado en mi alma. Un pozo negro donde mis sueños de libertad se ahogaban en silencio. Me llamo Diego. Y en Murcia, donde el calor del verano pega como una bofetada y el invierno trae nieblas que envuelven las catedrales como secretos mal guardados, crecí creyendo que el silencio era mi mejor aliado. Tenía 22 años cuando todo empezó a desmoronarse. Pero las grietas venían de antes. De aquellas tardes en el barrio de San Antón, donde mi madre freía migas en la cocina y mi padre, con sus manos callosas de jornalero en los limoneros, repetía que un hombre de verdad no llora ni duda. Elena, mi hermana mayor, 5 años mayor que yo, era el pilar, la que me defendía en la escuela cuando los chicos me llamaban maricón por mi forma de caminar. Demasiado suave. Demasiado soñador. Ella, con su risa estruendosa y su pelo negro como el azabache de las minas abandonadas, me juraba que la familia era un escudo contra el mundo. Pero el escudo se rompió el día que encontré las cartas. Javier y yo nos conocimos en la Universidad de Murcia, en una clase de literatura donde él recitaba Lorca con una voz que hacía vibrar el aire como un laúd roto. Javier, con sus ojos verdes como los olivos centenarios del Valle de Ricote, era de Cartagena, pero estudiaba aquí por el mar. Decía, aunque yo sabía que era por huir de un padre que lo había echado de casa al descubrirlo besando a un chico en la playa de La Manga. Nuestros primeros besos fueron robados en el jardín de Floridablanca, bajo las palmeras que susurraban promesas de escape. Nos iremos a Madrid, me decía él, trazando mapas invisibles en mi espalda con los dedos. O a Barcelona, donde nadie nos mirará como bichos raros. Yo asentía. Pero en el fondo, el miedo me atenazaba como las raíces de un ciprés en tierra seca. Ahorraba cada euro que podía, turnos extras en la cafetería del centro, donde el aroma a café solo y churros fritos se mezclaba con las quejas de los abuelos sobre la decadencia moral, propinas de turistas ingleses que pedían paella en pleno agosto, incluso vendí mi bicicleta. Esa que me llevaba por la huerta de Murcia como un viento libre. 3.000 euros en una cuenta secreta. Mi boleto a una vida sin mentiras. Elena lo sabía todo. O eso creía yo. Le confiaba mis miedos en las noches de insomnio, cuando el calor nos obligaba a dormir con las ventanas abiertas y el rumor del tráfico en la Avenida de la Libertad como banda sonora de nuestra juventud perdida. Hermano, me decía ella, pasándome un cigarrillo mentolado. La familia es lo único que queda cuando el mundo te escupe. Pero sus ojos, en esas confidencias, brillaban con algo que ahora reconozco, envidia,
Quizás. O el peso de sus propios demonios. Elena tenía 27. Soltera después de un novio que la dejó por una camarera de Torrevieja. Y trabajaba en una tienda de ropa en el centro comercial Nueva Condomina. Vendía vestidos que nunca se ponía. Soñando con una vida que no llegaba. Mi madre. Viuda desde que un infarto se llevó a mi padre en una siesta eterna bajo el limonero del patio. Dependía de nosotras para las facturas. Diego. Cuida de tu hermana. Me pedía ella con voz temblorosa. Mientras pelaba patatas en la encimera astillada. Ella es la fuerte. Pero tú eres el bueno. Yo era el bueno. Sí, el que callaba los insultos en el trabajo. El que fingía risas en las reuniones familiares donde tíos borrachos hablaban de matrimonios normales. Pero con Javier. Por primera vez. Sentía que respiraba. Sus besos olían a sal del Mar Menor y a promesas de igualdad. Y en su apartamento alquilado en el Carmen. Con pósters de Almodóvar en las paredes. Podíamos ser nosotros, dos cuerpos entrelazados sin culpa. Dos almas que se reconocían en la penumbra. La tensión empezó a acumularse como nubes antes de una gota fría. Elena notaba mis ausencias. Las noches que volvía con el pelo revuelto y una sonrisa que no explicaba. Estás raro. Diego. Me decía en la cena. Pinchando el gazpacho con desgana. Como si escondieras un cadáver. Yo reía. Nervioso. Y cambiaba de tema a los toros en la Feria de Murcia o al próximo partido del Real Murcia. Pero ella insistía. Con esa intuición felina que siempre tuvo. Y una vez. Mientras lavábamos los platos. Me acorraló. ¿Es una chica? Dime. ¿Quién es? Mentí. Por supuesto. Nadie. Solo el curro. Pero sus ojos se entrecerraron. Y en ese silencio cargado de vapor y jabón. Supe que había plantado la semilla de la duda. Los días siguientes fueron un lento envenenamiento. En el trabajo. Un compañero me pilló mandando un mensaje a Javier: te echo de menos. Mi amor, y lo leyó en voz alta en el descanso. Riendo con esa crueldad española que disfraza de broma el puñal. Mira al maricón enamorado. Gritó. Y los demás se unieron. Un coro de risas que me dejó sordo. Volví a casa hecho trizas. ¿Y Elena? Oliendo mi debilidad como un tiburón la sangre. Me abrazó. Cuéntamelo todo. Susurró. Y lo hice. Entre sollozos. Le hablé de Javier. De nuestros planes. Del dinero escondido. Ella escuchó. Inmóvil. Y al final. Con una sonrisa que no llegaba a los ojos. Dijo: hermano. Esto es una prueba de Dios. Pero yo te ayudo. Déjame ver esa cuenta. Confié en ella. Como siempre. Al día siguiente. El banco me llamó: saldo cero. Elena había transferido todo a una cuenta suya. Para tu bien. Escribió en la nota. No puedes irte con ese pecado. Te curaré. El shock fue como un mazazo en el pecho. Corrí a su piso en el barrio del Carmen. Pero ella no abrió. Golpeé la puerta hasta que los vecinos asomaron. Gritando: cállate. ¡Loco! Javier me encontró allí. Temblando bajo la lluvia repentina. Y me llevó a su cama. Donde lloré hasta el amanecer. La llamaremos a la policía.
murmuró él, acariciando mi pelo. Pero no lo hice. La familia, incluso rota, era lo único que me anclaba a Murcia. Imaginé a mi madre enterándose. Su corazón frágil rompiéndose como porcelana barata. Así que callé. Y el silencio se convirtió en mi segunda piel. Los meses siguientes fueron un purgatorio lento, donde cada amanecer en Murcia me recordaba la traición como un tatuaje invisible en la piel. Javier intentaba mantenerme a flote, caminatas por la Rambla de Benito Pérez Galdós, donde los artistas callejeros dibujaban retratos que nos hacían parecer normales. Heterosexuales. Invisibles en la multitud. Olvídala, me decía él, comprándome un helado de turrón en una de esas tardes de Levante que secan el alma. Pero olvidar era imposible. Elena reaparecía en momentos inesperados, un mensaje de texto con excusas piadosas era por tu salvación. Diego. Reza conmigo. O peor. Visitas a casa de madre, donde fingía preocupación por mí, preguntando con voz melosa si había encontrado una novia decente. Mi madre, con su devoción católica arraigada en las procesiones de Semana Santa, asentía y me lanzaba miradas de reproche. ¿Por qué no sales con chicas? ¿Hijo? Elena dice que estás distraído. La presión familiar era un yugo de hierro forjado en tradiciones murcianas, domingos en la misa de la catedral, donde el incienso ahogaba mis dudas y el sacerdote hablaba de pecados que Dios perdona si te arrepientes. Elena se había convertido en la guardiana de esa moral, citando pasajes de la Biblia que había memorizado en su juventud en el colegio de monjas. Pero yo veía las grietas en su armadura, las ojeras profundas, el temblor en las manos cuando negaba un trago de vino en las comidas familiares. Sospechaba que el dinero robado no se había ido a terapias de conversión, como ella juraba, sino a algo más oscuro. Un día, la pillé saliendo de una farmacia con una bolsa sospechosa. Y cuando la confronté en el mercado de Verónicas, entre el bullicio de vendedores de verduras frescas y el olor a especias, ella se derrumbó. Es para el estrés. Diego. Tú me lo causaste con tu cosa. Su voz era un hilo. Pero sus ojos, duros como las piedras del puente romano. Javier y yo intentábamos construir algo en las ruinas. Él conseguía trabajos freelance como diseñador gráfico, creando logos para bares de tapas en el centro. Y yo, después de renunciar a la cafetería por las burlas, empecé a limpiar oficinas en el polígono industrial de la Alberca. Las noches eran nuestro refugio, cocinábamos paella en su cocina diminuta, con el arroz absorbiendo el azafrán como si pudiera absorber también mi rabia. Eres fuerte, Diego, me decía él, mientras el vapor empañaba las ventanas y el sonido de la tele, un episodio de Cuéntame, fingía normalidad. Pero la fuerza era una ilusión. Por dentro, me carcomía la culpa, por haber confiado, por haber amado en voz alta, por ser quien era en una ciudad donde el orgullo LGBT se celebraba en junio con banderas arcoíris. Pero el resto del año, las miradas eran dagas. La humillación se repetía en oleadas. En una fiesta familiar por el cumpleaños de mi primo en el Cabezo de Torres, un tío borracho me preguntó delante de todos si tenía novio o novia. ¿Y Elena? Riendo con falsedad, intervino: Diego es un santo. Solo espera a la chica adecuada. Sentí el calor subiendo por mi cuello. Y escapé al baño, donde vomité la cena y las lágrimas. Javier no estaba allí, había evitado la invitación para no complicar
Y en ese cubículo sucio, con el eco de risas filtrándose por la puerta, juré que rompería el silencio. Pero no lo hice. Volví a la mesa, sonriendo como un payaso. Y Elena me palmeó la espalda. Bien hecho. ¿Hermanito? La familia primero. El dolo se acumulaba como polvo en las persianas de mi habitación. Soñaba con el dinero perdido, 3.000 euros que podrían haber sido billetes de tren a Valencia. Donde Javier tenía un primo que nos ofrecería un sofá. En cambio, Elena lo dilapidaba. Descubrí las pruebas poco a poco, facturas de apuestas en casinos online. Envíos de paquetes desde farmacias dudosas en Alicante. Mi hermana, la fuerte, se hundía en un pozo de deudas y pastillas. Justificándolo todo con mi pecado. Si no fueras así, no necesitaría esto. Me espetó una noche por teléfono. Su voz pastosa por el alcohol. Colgué, temblando. Y Javier me encontró acurrucado en el suelo. «Déjala ir», murmuró. Pero soltarla era soltar una parte de mí. La niña que me defendía de los matones. La adolescente que compartía secretos bajo las estrellas de la pedanía del Palmar. Murcia. Con su mezcla de modernidad y tradición, los rascacielos del centro contra las huertas ancestrales. Reflejaba mi alma partida. Caminaba por el malecón, viendo parejas heterosexuales besarse sin miedo. Y me preguntaba si alguna vez sería libre. Javier intentaba animarme con planes. Vamos a la Pride de este año. Gritemos al mundo. Pero el miedo era un ancla. Y mientras tanto, Elena se alejaba, llamadas menos frecuentes. Excusas vagas. Un día, mi madre me contó, con voz quebrada, que la policía había ido a casa preguntando por ella. Algo de deudas. Hijo, reza por tu hermana. ¿Rezar? Esa palabra me quemaba como ácido. En la iglesia de San Nicolás, arrodillado en el banco de madera pulida por generaciones. No pedí perdón por amar a Javier, pedí fuerza para no odiar a Elena. La tensión crecía. Un nudo en la garganta que no se deshacía. Javier y yo hacíamos el amor con urgencia. Como si cada caricia pudiera borrar el pasado. Pero al amanecer, la realidad volvía, facturas pendientes. Miradas de madre. El vacío en mi cuenta. Elena reaparecía como un fantasma. Pidiendo dinero que no tenía. Culpándome, si no me hubieras decepcionado. No estaría así. Y yo daba lo poco que podía. Migajas de mi sueldo. Porque soltarla del todo significaba admitir que la familia podía ser veneno. En esas noches, Javier me abrazaba y susurraba, somos nosotros contra el mundo. Diego. Pero el mundo era Murcia. Y Murcia no perdonaba fácilmente. El año pasó como un río turbio, arrastrando sedimentos de resentimiento que se acumulaban en el fondo de mi ser. Elena desapareció por semanas. Y cuando volvía, era una sombra de sí misma, el pelo desgreñado. La piel pálida como el mármol de las tumbas en el cementerio de nuestro Padre Jesús. Mi madre, con su rosario entre los dedos, murmuraba oraciones en la salita, donde el crucifijo de madera colgaba como una sentencia. Tu hermana está enferma. Diego. Ayúdala. Por Dios. Ayudarla. Esa palabra se convirtió en mi cruz. Le prestaba dinero de mis limpiezas nocturnas. Euros sudados en pasillos oscuros de oficinas vacías.
donde el zumbido de los fluorescentes era el único testigo de mi sacrificio. Javier lo veía todo. Con esa paciencia que lo hacía tan mío. Estás matándote por ella. Me decía en su cama, trazando cicatrices invisibles en mi pecho con los labios. Elige, Diego, nosotros o ese fantasma. Pero elegir era imposible en Murcia, donde las raíces familiares se hunden profundas como los pozos de la huerta. Elena usaba el dinero para sus vicios, cocaína de dudosos proveedores en las discotecas de la carretera de San Javier. Deudas con prestamistas que llamaban a medianoche amenazando con visitas. Una noche, irrumpió en mi piso, había encontrado una llave de repuesto que nunca le quité. Oliendo a humo y desesperación. Necesito 500. Diego. Solo esta vez. Sus ojos, rojos como tomates maduros, suplicaban. Le di lo que pude. Y mientras se iba, tropezando en las escaleras, murmuró, todo por ti. Hermanito. Por salvarte. Salvarme. Esa mentira se clavaba como espinas. La humillación se volvía rutina. En el supermercado de Alcampo, un vecino de la infancia me vio con Javier comprando juntos. Y al día siguiente, el chisme llegó a madre, dicen que sales con un chico. Hijo. ¿Es verdad? Negué. Con la voz ahogada. ¿Y Elena? Que estaba allí pelando cebollas. Soltó una risa amarga, rumores. Mamá. Diego es normal. Normal. Esa palabra me asfixiaba. Javier y yo nos refugiábamos en escapadas cortas, un fin de semana en la costa cálida, donde el mar de águilas nos lavaba el salitre de las almas. Allí, en una cala escondida, le confesé mi miedo, si la dejo caer, ¿qué quedo yo? Él me besó. Salado y firme, quedas tú. Libre. Pero la libertad era un lujo. Elena escalaba su espiral, arrestos menores por hurto en tiendas. Multas por conducir ebria por la autovía a Orihuela. Yo pagaba lo que podía, mintiendo a Javier sobre ayuda familiar. La tensión entre nosotros crecía como la marea, discusiones en el coche, donde el aire acondicionado fallaba y el calor amplificaba las palabras. Estás eligiendo a una ladrona sobre mí, gritó él una vez, deteniendo el viejo Seat en el arcén de la RM-19. Lloré, admitiendo la verdad, es mi sangre. Javier. No puedo cortarla. Él suspiró. Arrancando de nuevo, la sangre no justifica el veneno. El punto de no retorno llegó en una procesión de la Virgen de la Fuensanta, cuando Murcia se vestía de mantilla y incienso. Elena, drogada, tropezó en la Plaza de las Flores, gritando incoherencias sobre el pecados de hermanos. La multitud murmuró. Y yo, en la periferia, sentí las miradas como flechas. La arrastré a casa, donde vomitó secretos, te robé porque te envidiaba. Diego. Tú tienes amor. Yo solo deudas. ¿Y tú? Tu forma de ser. Me recordaba lo rota que estoy. Sus palabras eran un espejo roto, reflejando mi propia fractura. La abracé, perdonándola en silencio. Pero al amanecer, Javier se fue a casa de un amigo, necesito espacio. Diego. Esto nos está matando. El vacío fue ensordecedor.
Limpiaba oficinas solo, con la radio sintonizando flamenco quejumbroso. Y en los reflejos de las ventanas oscuras, veía un hombre a la deriva. Elena empeoraba, un intento de robo en una joyería del centro la llevó a comisaría. Y mi madre me suplicó, sácala. Hijo, es tu hermana. Fiqué la fianza con ahorros nuevos, ganados gota a gota. Y la traje a casa, donde durmió 3 días seguidos. Javier volvió. Tentativamente. Con flores de jazmín del mercado, por nosotros. Pero el daño estaba hecho, el silencio entre besos era un abismo. Murcia, con su sol implacable, iluminaba la podredumbre. Paseaba por el río, lanzando piedrecitas al agua, preguntándome si el perdón era debilidad o fuerza. Elena, recuperándose. Prometí a cambio, iré a terapia. Diego. Por ti. Creí. Como un tonto. Y seguí dando. Pero los prestamistas no esperaban, una noche. Aporrearon la puerta, exigiendo el resto. Elena huyó, dejándome con amenazas y moretones en el brazo donde me agarraron. Javier me curó en su baño, con agua oxigenada que escocía como lágrimas. Esto acaba. Diego. O ella. O yo. Elegí callar de nuevo. Pero el pozo se profundizaba. Elena fue arrestada por fraude, había falsificado cheques con mi nombre, usando datos de mi cuenta original. En el juzgado, con su uniforme naranja provisional, me miró, ayúdame. Por favor. Y yo, roto, asentí. Pero dentro, algo se quebraba, el lazo que me ataba ya no era amor, sino hábito tóxico. El arresto de Elena fue el detonante. Un trueno en el cielo sereno de Murcia que iluminó todas las sombras. La policía irrumpió en su piso al amanecer, con sirenas que rasgaron el silencio de la pedanía como un lamento fúnebre. Mi madre colapsó en la cocina, el rosario cayendo al suelo con un tintineo profano. Y yo corrí al calabozo, donde la encontré esposada, con el maquillaje corrido como ríos de tinta. Diego, sollozó. Diles que es un error. Por la familia. Pero no era un error, era el clímax de años de mentiras. El dinero robado convertido en un rastro de deudas que la habían llevado a falsificar documentos para un préstamo que nunca pagó. El juez, un hombre de cejas fruncidas y toga almidonada en el Palacio de Justicia, la condenó a 2 años en la prisión de Sangonera la Verde. A las afueras, donde las alambradas se erguían como venas de acero bajo el sol murciano. El shock me paralizó. Corrí a Javier, que me esperaba en su apartamento con café frío y ojos preocupados. Se acabó, le dije, derrumbándome en el sofá raído. Mi hermana en la cárcel. Por mi culpa. Él negó. Firme, por la suya. Diego. Tú solo amaste. Pero la culpa era un manto pesado, tejido con hilos de tradición y sangre. Visité a Elena en la prisión, atravesando controles donde el olor a desinfectante me revolvió el estómago. Detrás del cristal, separada por un teléfono grasiento, ella suplicó, sácalo todo. Diego. Diles que te obligué por tu orientación. Seré la villana. Sus palabras eran un puñal, ofrecía sacrificarse por mí.
Pero en realidad, me arrastraba de nuevo al fango. Colgué el auricular. Lágrimas quemando. Y salí al aparcamiento, donde el calor distorsionaba el horizonte como un espejismo. El mundo se volvió gris. Dejé las limpiezas, no podía barrer suciedad ajena cuando la mía me ahogaba. Javier me sostenía. Pero las grietas en nosotros se ensanchaban, noches en vela donde él fumaba en el balcón, mirando las luces de la ciudad. Y yo me acurrucaba solo, reviviendo el robo como una película en bucle. Perdóname, le susurraba. Pero él respondía, perdónate tú primero. Murcia. Indiferente. Seguía su ritmo, mercados rebosantes de frutas. Procesiones que arrastraban pasos devotos. Pero para mí, era un laberinto de recuerdos traicioneros. Mi madre, postrada, repetía, reza por ella. Hijo. Y por ti. Que andas perdido. La revelación llegó como una avalancha. En una visita a la prisión, Elena confesó todo, el dinero no fue solo para curarme, sino para financiar su adicción, nacida de la envidia por mi libertad secreta. Te vi feliz con él, Diego. Y me odié. Robé para sentir control. Sus palabras rompieron algo en mí, no rabia, sino una tristeza vasta como el mar menor en calma. Salí de allí aturdido, conduciendo errático por la RM 602. Y paré en el puente del río, donde todo empezó. El agua fluía, indiferente. Y por primera vez, grité la verdad al viento, soy gay. Y no es pecado. Elena, me robaste la vida. El eco rebotó en las orillas. Y con él, el hielo en mi pecho se agrietó. Llamé a Javier desde allí. Voz rota, ven. Necesito decirte algo. Él llegó en taxi. Y bajo el sol poniente que teñía el Segura de oro. Le conté todo, la culpa. El perdón forzado. El miedo a perderlo. No elijo más. Concluí. Elijo nosotros. Me besó. Y en ese beso, sentí el primer atisbo de luz. Pero la fractura no sanaba de golpe, los días siguientes fueron de insomnio, donde soñaba con Elena pudriéndose en la celda, su rostro demacrado pidiendo auxilio. Decidí confrontar el pasado. Fui a ver a mi madre, en la salita con fotos de familia desvaídas. Y le dije, mamá, amo a un hombre. Javier. Y Elena. Ella me traicionó por eso. Ella palideció. El rosario apretado hasta blanquear los nudillos. Pero no gritó. Solo lloró. Abrazándome, hijo. Dios ama a todos. Pero duele. Ese abrazo, torpe y salado, fue el primer paso hacia la verdad. Elena, desde la prisión, escribía cartas, súplicas, arrepentimientos, promesas de cambio. Las leía en el jardín de la Alameda, donde las fuentes murmuraban absoluciones. Y por primera vez, respondí con honestidad, perdono. Pero no olvido. Crece tú ahora. El silencio que siguió fue liberador. Un vacío que Javier llenaba con planes reales, mudarnos a un piso propio en el centro. Buscar terapia para mí. Unirse a un grupo LGBT en la universidad. Pero el fondo del pozo aún me llamaba.
Una noche. Solo en casa. Encontré una foto vieja, Elena y yo. Niños. Riendo en la playa de los Alcázares. La quemé en el fregadero. Viendo las llamas devorar la inocencia. Y lloré hasta el agotamiento. Al amanecer. Javier me encontró así. Cenizas en las manos, ha terminado. No. Pensé. Solo empezaba. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales en la feria de Murcia, sino un quiebre interno. Silencioso como el crujir de una rama seca bajo el peso del invierno. Meses después del arresto. Con Elena cumpliendo sentencia en Sangonera. Javier y yo nos mudamos a un ático en el barrio del Azoguejo. Con vistas al río que ahora parecía un aliado. No un testigo acusador. El piso olía a pintura fresca y esperanza. Con estanterías llenas de libros de Lorca y Almodóvar que Javier colgó como talismanes. Trabajé como recepcionista en un hotel boutique en el centro. Saludando turistas con sonrisas genuinas por primera vez. Mientras él escalaba en su agencia de diseño. Creando campañas para la Pride que nos hacían sentir parte de algo mayor. Pero la libertad tenía su precio. Las visitas a la prisión se volvieron rituales semanales, el viaje por la autovía. Con el paisaje de naranjos desdibujándose en la ventanilla. Y el encuentro tras el cristal. Donde Elena había adelgazado. Sus ojos hundidos como pozos secos. He empezado terapia. Me decía. Voz filtrada por el teléfono. Entiendo ahora, te robé porque temía perderte a tu pecado. Pero era mi vacío. Escuchaba. Asintiendo. Pero dentro. El nudo se apretaba. ¿Perdón real o manipulación? Javier me advertía, no dejes que te arrastre de nuevo. Y tenía razón, cada visita me dejaba exhausto. Como si absorbiera su oscuridad. El punto de inflexión llegó en una noche de tormenta. Cuando relámpagos iluminaban Murcia como flashes de juicio divino. Elena llamó privilegio de buena conducta. Sollozando, Diego. Madre está mal. Cáncer. No me dejan salir. Por favor. Haz algo. El mundo se detuvo. Corrí al Hospital Virgen de la Arrixaca. Donde mi madre yacía pálida en una cama rodeada de máquinas que pitaban como relojes rotos. Hijo. Murmuró. Apretando mi mano. Perdóname por no entenderte antes. Ama a quien ames. Solo sé feliz. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Y en ese cuarto estéril. Con el olor a yodo impregnando el aire. Le prometí, lo seré. Mamá. Pero la promesa exigía acción. Al día siguiente. En la prisión. Confronté a Elena no con rabia. Sino con verdad cruda, me robaste mi futuro por miedo al tuyo. Ahora. Mamá muere. Y tú pagas deudas que creamos juntos. No te libero por piedad. Sino porque merezco paz. Ella rompió. Un sollozo gutural que atravesó el cristal, lo sé. Fui monstruo. Colgué. Y por primera vez. No volví en semanas. Javier me sostuvo esa noche. Nuestros cuerpos entrelazados en la cama nueva. Donde el trueno retumbaba como aplausos a mi valentía. El rechazo fue catártico. Pero doloroso. Madre empeoró. Y en sus últimos días. Le llevé a Javier al hospital. Ella sonrió débilmente. Tocando su mano, cuida de mi chico. Murió al amanecer.
con el sol filtrándose por las persianas como una bendición tardía. El funeral en la catedral fue un torbellino de mantillas y murmullos, donde tíos hipócritas me palmeaban la espalda sin saber mi verdad. Elena, desde la cárcel, envió una carta leída por el sacerdote: mamá, perdóname. La quemé después, en el río, viendo las cenizas disolverse como pecados absueltos. Javier y yo nos fortalecimos en la ausencia. Nos unimos al colectivo LGBT de Murcia, marchando en la Pride con banderas que ondeaban como alas liberadas. Por primera vez, besé a Javier en público, en la plaza de Santo Domingo, bajo aplausos y flashes, sintiendo el pulso de la ciudad como un latido compartido. Pero el clímax personal fue interno. Escribí una carta a Elena. No de odio, sino de cierre. Te libero porque me liberas a mí. Crece en tu jaula, yo vuelo en la mía. La envié. Y con ella corté el último hilo. Elena respondió meses después: había confesado todo en terapia, enfrentando su adicción y homofobia internalizada. Gracias por no dejarme pudrirme en el rencor, escribió. Pero no volví. Elegí la vida, mañanas con Javier preparando café en la terraza, tardes diseñando campañas que promovían igualdad, noches donde el amor era verbena sin máscaras. Murcia, transformada, ya no era cárcel. El Segura fluía limpio. Y yo, con cicatrices que no dolían tanto, caminaba erguido. El grito silencioso había sido oído, por mí, por Javier, por el mundo que empezaba a escucharnos. Los años siguientes borraron las aristas afiladas del dolor, dejando huellas suaves en la arena de la memoria, como las que el mar borra en la playa de la Manga. Javier y yo nos casamos en una ceremonia civil en el Ayuntamiento de Murcia, con solo amigos del colectivo y un ramo de azahar que perfumaba el aire de promesas. Él llevaba un traje azul como el cielo de primavera. Y yo, nervioso, repetí votos que hablaban de lealtad forjada en fuego. En la salud y en la tormenta, dijimos. Y la multitud aplaudió. Banderas arcoíris danzando en el viento levante. Mi madre, desde el cielo, o eso imaginaba, sonreía en las nubes. Elena salió en libertad condicional tras 18 meses. Demacrada pero sobria, con un programa de rehabilitación que la había reconstruido ladrillo a ladrillo. No la busqué al principio, el espacio era necesario, como el aire después de una inmersión profunda. Pero el destino, caprichoso como las fiestas de cartagineses y romanos, nos cruzó en el mercado de Verónicas. Ella, vendiendo artesanías en un puesto, collares de cuentas y pulseras de cuero, hechos en talleres de reinserción. Me vio primero. Diego, susurró, voz quebrada como una ola en la orilla. Javier, a mi lado cargando bolsas de verduras. Se tensó. Pero yo levanté la mano: está bien. Hablamos allí, entre el bullicio de compradores y el aroma a tomillo fresco. He cambiado, dijo ella. Ojos claros por primera vez en años. Terapia. Trabajo. Fe real. No la que usa para juzgar. Le conté de nuestra boda, de la agencia que Javier y yo habíamos abierto, diseños para causas sociales, campañas contra la homofobia en las pedanías. No hubo lágrimas dramáticas. Solo un abrazo torpe, como dos extraños reconociendo parentesco.
Perdóname, murmuró. Perdonado hace tiempo. Respondí. Y era verdad. La liberación no fue mía sola, era mutua. Un intercambio silencioso de cadenas rotas. La vida se asentó en ritmos murcianos, veranos en la huerta recogiendo limones. Inviernos con caldero humeante en reuniones con amigos que ahora incluían a Elena. Tímidamente al principio. Ella se mudó a un piso modesto en el Niño Jesús. Trabajaba en una ONG para adictos. Y poco a poco, las cenas familiares renacieron, no con crucifijos como juicios, sino con conversaciones sobre Lorca. Sobre el orgullo de ser diferentes en una España que avanzaba. Tambaleante pero firme. Javier y yo adoptamos un perro mestizo del refugio. Un chucho callejero llamado Rico, que correteaba por el malecón ladrando a las palomas. En las noches, con el acurrucado a nuestros pies. Miro a Javier ahora con canas prematuras en las sienes. Pero ojos igual de verdes y pienso, esto es la victoria. No ruidosa, sino cotidiana. Elena viene a visitarnos, trayendo empanadas caseras. Y hablamos del pasado sin sal en las heridas. Fui tu carcelera, admite ella una vez. Sobre un vaso de vino tinto. Y yo tu salvador. Respondo. Pero solo porque me salvaste primero. Defendiéndome de niño. Murcia. Con su sol eterno y sus ríos que curvan como abrazos. Me ha devuelto la voz. Camino por el puente viejo. Donde todo empezó. Y ya no grito, solo sonrío al agua. Que refleja un hombre íntegro. Javier me alcanza. Entrelazando dedos, ¿en qué piensas? En que la familia no es sangre sola. Digo. Es elección. Y en el horizonte. Donde el Segura besa el mar. Me pregunto, ¿qué es el perdón? ¿Sino la llave que libera a ambos lados de la puerta?